tréð. Þetta er orðin dálítill skuggi svona sem að fellur á. Þetta tré, verður klippt. Já, já, við myndum vera að þetta vinga eitthvað þú, hversu bara taka aðeins að því. Þetta tré verður látið í friði. Ég bara spurning að láta vaða. Ertu að halda fram hjá mér eða? Jú. Það er bara smá vesen heima. Það eru bara drullur sokkar sem halda fram hjá. Hefur þú séð köttin minn? Hann er horfinn. Æ, æ. Og ef þessi hjólreiðamella getur auðveldlega fært sig úr skugganum. Hún hugsar allavega sig. Ætlar ég alveg að vera hérna í nótt? Veistu hvað þetta geta aðeins og dramatíst? Öryggismyndaðar. Drepast og frekju þetta fólkbaldur. Ég hann svolítið þreytt á að hreins upp eftir þöndiðin. Næ, ég veit ekki hvað þau tekið eftir því en sprungi á bílum. Hvað er þessi hundin okkar? Nei. En ef hann finnst eitthvað, þá með alveg grafa hann undir trénu mín. Fela sig áfenginu.